Khasi Hills Autonomous District Council KHADC hakashi tarik unai wing arja arpulai kalarakie kan mau buram ya kajing dap nru pusau senam kajing klat no Reverend JJM Nichols Roy unong sandor ya kernet bahenriu lani ka 6 schedule hapo kariti sensyar kari India. Ya kani kajing rakie lepenlong da kajing trai lang ringkat ke Reverend JJM Nichols Roy Memorial Committee bat kum juru da ke Reverend JJM Nichols Roy College Kualapati. Kumban supan kan mau baka kernet bahenriu kariti sensyar kari India ka ailat ya ka sensyar khadar haki jaka basong ki riu luom ke jela Assam, Meghalaya, Tripura, Mizoram bat ki waipat ban yada ya ki hok kerpang jong ki riu luom. Ya ka 6 schedule lepen kha na ka artikel arspa sau pusau ar bat artikel arspa nyopsan wei jong kariti sensyar kari India. Haswa kajing yalang kan mau buram kala don kajing lek buram daki bor pulit ke enforcement wing ke council da kajing lek bo sentio hakmat umot dur jong Reverend JJM Nichols Roy padla penlong ru kajing ngap jar ke bashiminen man kan mau buram yo teu rangba. Hakani kasngi lai don lang ru do ba penyat sing sim u chief executive member u ba pensingan NCM u deputy chief executive member ki executive member ki MDC na kalyang sensyar bat liang persya u chairman ke yeng dorbar thauan ke KHADC u ba lamprang bla u ba Charles Marngar u deputy chairman ki nong trai bat ki officer na ki tanat trai kam ba prepare no lor ki waipat. Habakrana kajing yalang ubak penyat sing sim ulo kentu ya ki bertemu bat penpau ban pendu no ya ke 6 schedule bakim dai ban halla tang hakilat pathai kubor ni ki jing yalang surok henry ki dai ban wan shakmat ban yakran ulo ong baka 6 schedule ke dai ka sti ban yadai ka jinglong kerpang jong ki riu lom ha ka jela la ka long ha ka kendo ka siap ka riti dustur ka ketien ka thliet nalor ki waipat man deputy CEM chairman bat khaddu yai CEM Resoursi nak jingmen toy ki babun ki bangiyo nak ni 6 schedule nak district council. Redang don ki kenhun ba ki rishimat akhir ki singi ba menta. Ki banang penpau syabar ki ong badai ban penduk no iki ADC. Dai ban penduk no iki 6 schedule. Kim sutu. Bad ni ki badan hangin tangidang trai shitam kumno banang kentiu ila burom jong district council. Na baro lai pumut ki MDC ni trai shitam executive committee ka trai shitam. Dangshen ka waina ka jela ka bala du no ya ka bor ka kerpang ka ba la wen no na kalian ka sokar India ya ka artikel laispa new po apo lada bat menta kini keri kilashim ya ka sikshidu Shwa bakin rai ban shimi ka 6 schedule ki dawan ban ya kenjok tien shwa ya selok bat ni ki ADC ha kan ga khain ki jumi onda kila sutu ka bor ke ikhtiar ka don ha ka 6 schedule ki sapdiang ni ka 6 schedule bat ka election ka baning kong du syaka autonomous council ko lada lala ban penlong au ni bra balade kiwei ki jela kiwei ki jat benriu ki dang kwa e ka district council ki dang kwa e ka 6 schedule ni pat hang ni ki don ki ba ong penduk no yang mut penong lara kita ki bakwa ban penduk kin pak sufu ya kedor jong dis council subhawan ni kenduk yangi ngin yok ban batai ya ki khambha ke dis council wat nim shu bangam hakikat kubor wat shu bangam haki jingilang pai ba surok haki jakayo haki ni kitai riwan sega jingkran sufu ngam jeliu ya kedor jong dis council hangta kin sufu ke jing mentoy bangin kenmau ya ka lingku siap ke bahru pusau jong Reverend Lead JJM Nichols Roy bagi khot it ba joy ladangi puli yak history jong ba joy ke jingat lenti nadu ke portina hadu ke por ba in klat no let's say kanambiang kanamdap ini ke por bangin syong ni ban keren kata bon ba ki khana ki jumlah senian contribution tiba ilano nam tak kejap industri. Kerta kejung I kebai idan hasla pakai kalau dakumno kumno nyo pusan senam. But hakini kinyo pusan senam ila no senian shibun. Te kawai na kata kabangitip baro ni ekran bai dei pa jongka nega 6 schedule. Ukpa jongka district council.
But kajing Tureshitom kajong kajing lenladi kajong hakituki spas na mabensua, post na mabensua. Kumno ban insulto ban la ban convince lani ban pengkau ye kinong sinsya ko kari India. Ban pendrong ye kani gawe ka kendon ke provision hak constitution ke kari India. Ban yada yengi kum kajak ini. La pendrong hak artikel aspak soal niyo ikasit schedule. Ban lingba kani ikasit schedule. Kalau long kajing mentoi ikipai riulum jong kani kathain lami i berkoi. Kalau bentong bakajing ya teni kajing long kajing man jong kini ki tribal communities kibab hero hapo kani kathain lami i